Sjöundi þingfundur settur og fyrir tekið 20. mál, nefndarálit á þingskjali 26, tillaga breytingum á starfsreglum kirkjuþing númer 10 frá 2021 til 22, 3 manna stjórn þjóðkirkjunnar og brottfall fjárstjórnar valds frá löggjafarnefnd, flutt af Bryndísi Möllu Elídóttur og tekur hún nú til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við 20. mál. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillagan á þingskjali 20 verði hafnað, en leggur til að forsætisnefnd tryggi að farið verði í þá vinnu að skoða hvort að fjárstjórnarvald samkvæmt starfsreglum samræmist þjóðkirkjulögum. Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Konráð Gylfason og Óskar Magnússon voru fjarverandi, en undir þetta ritar annars öll löggjafarnefnd. Orðið laust og til máls tekur Steindór R. Haraldsson. Forseti, ég þakka löggjafarnefnd góða vinnu. Ekkert sérstaklega ósáttur við þetta í raun. Markmiðin mínum að mestu leyti náð og það snýst alltaf þegar maður kemur með eitthvað til kirkjuþingsins að maður hefur markmið með því sem maður segir. Í raun má mér það í létturúmi liggja hvort það eru 3, 5, 7, 9 eða 11 í stjórn. En mér finnst bara alveg sjálfsagt að skoða þessi mál alltaf eins og við erum að gera í öllum málum. Og það sem í raun kemur frá löggjafarnefnd breytingartillaga, en ekki höfnun. Það raun það sem kemur. Þannig að ef það kemur eitthvað frá nefnd, eitthvað álit eða eitthvað þá það breyting á því sem að lagt til. Og ég ánægður með þetta að löggjafarnefnd skuli hafa tekið það upp hverju nafnis eða nefnis skiptir með engu máli. Hvort það heitir breytingartillaga, hvort það heitir eitthvað annað. Ef það ætlar að skoða það, og það auðvitað það sem var markmið mitt með þessu, ég ekkert fær það að kveða upp úr endilega lögfræðilega álitaefni, eins og við Axel töluðum nú hér í umræðunum í gær eða fyrradag. Þá ég ekki lögfræðingur, en svona lítur þetta og blasir þetta við mér. Og þess vegna það gleðilegt að löggjafarnefnd skuli hafa tekið það upp að þetta verði rannsakað lögfræðilega hvernig þetta mál í raun Takk fyrir það. Til máls tekur Guðni Már Harðarson. Forseti, mér langaði bara að spyrjast fyrir að hvaða leyti eru uppi áhöld að fjárstjórnarvaldið liggi og hvaða fjárstjórnarvald, eða fjárstjórnarvald stjórnar eða fjárstjórnarvald, ég bara skil ekki alveg hvað nákvæmlega fyrir að kanna, eða bara þetta að útskýra það, eða hvað eru áhöld uppi Takk. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, þetta skýrist nú kannski í tillögunni svolítið sjálft, en við ræddum þetta töluvert í löggjafarnefndinni og legg áherslu á, þetta ekki breytingartillaga, við erum að leggja til að málinu verði hafnað, en þetta eina atriði verði kannski skoðað, það snýst að skipurætinu og vald kirkjuþings sem fer sannlega með fjárstjórnarvald kirkjuþings, já, það mismælti ég mig, klukkan ekki án 10, fer með fjárstjórnarvald kirkjunar, hvort og hvernig kirkjuþing geti framselt það til stjórnar. Og þetta voru vangaveltur þetta fram og tilbaka í löggjafarnefndinni. Þar eru frábærir lögfræðingar, auk þess að við erum með rítara, mjög færan lögfræðing og það voru aðeins skipta skoðun á þessu, vegna það snýr að því hvernig við samþykktum skipuritið og
sumir í nefndinni á því að þetta sé bara allt í góðu lagi hjá okkur eins og þetta núna, því þannig samþykktu við skipuritið og engin vafi sé á þessum hlutum gagnvart stjórn eða öðrum vegna þess að kirkjuþing setur alltaf ramman og síðan það stjórninni að vinna innan hans. Þannig en það bara, þú veist, allt í lagi að taka eitt snúning á þessu í viðbót með okkar góðu lögfræðingum. Þannig að það var bara það sem var að biðja Þetta bara skoðað enn einu sinni og af því að niðurstaðan var svo þegar við samþykktum skipuriti að þetta væri allt saman í góðu lagi, að þá veit ég ekki hvað þau breyst í millitíðinni. Þannig að það bara það sem við verðum að gera, bara skoða þetta enn einu sinni. Þannig að við séum örugglega með allt á hreinu í þessum efnum. Svara þetta spurningunni. Til máls tekur Guðni Már Harðarson. Forseti, ég bara aðeins að hugsa að því að ég held að þetta sé mjög gott að skoða þetta og fá það á hreint hvert nákvæmlega hlutverk stjórnarinnar og hvenær hún rýnir og hvenær búið að framselja til hennar valdi og öðru. En ég bara hugsa að því að við erum að fara að taka fyrir væntanlega annað mál hérna rétt á eftir, hvort það væri ekki bara gott að vera komin með þetta á hreint þegar við skoðum það líka. Það er að segja, ef að í þeirri tillögu meðal annars talað að fjárhagsnefnd eigi ekki lengur að rýna áætlunina sem einn af stóru hlutunum í fjárstjórnarvaldinu. Þannig að það er ekki þingnefnd sem gerir það lengur, heldur bara stjórnin sem ekki alveg öruggt hvað nákvæmlega hlutverk hefur samkvæmt skipuritinu. Þannig ég held bara að það myndi dýpka þá umræðu að fá þetta álit áður en við tækjum þá umræðu. Takk fyrir. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, það mikilvægt að fjöllum eitt mál í einu. Hér erum við að fjalla 20. mál og ekki annað mál. Þannig við verðum að klára þetta mál núna. Og við erum að leggja til, eins og ítrykk aftur, að þessu mál sé hafnað, en það sé tekin enn eitt snúningur á því sem mér finnst reynda að vera mjög skýrt og þar til eitthvað annað kemur í ljós, þá erum við í góðum málum með þetta. Það hefur enginn verið að gera athugasemd við þetta nema Steindór með þessu máli og hans flutningsfólk á tillögunni. Aðrir hafa bara verið með þetta nokkuð skýrt. Við erum að starfa samkvæmt skipuritinu og það bara nokkuð ljóst. Það var eining að samþykkja það með þeim hætti. Nú komu ári síðar einhverja vangaveltur þetta og ef að þeir 3 lögfræðingar sem voru að fjalla þetta í löggjafarnefndinni hefðu séð að það væri eitthvað stórkostlegt vandamál hérna á ferðinni, að sjálfsög hefðu þeir þá brugðið strax við. En það var svona kannski bara eðlilegt að taka eitt snúning á þessu aftur í rólegheitum, en það ekkert í dag sem kallar á það að fara í eitthvað nefndarálit núna með þessu. Þannig ég held að við getum bara farið að ganga hreint til verks núna og annaðhvort samþykkja eða fella tillögu löggjafarnefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og þá síðar umræðu lokið. Þá tillagan sú að þessu máli verði hafnað. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki. Takk fyrir ykkur á móti. Það samþykkt og þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir tekið 17. mál og þingskjali 17 tillaga af starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar. Það ekki leyft að taka til máls utan dagskrár. Fyrir tekið þetta mál, það frá löggjafarnefnd, flutt af Stefáni Magnússyni og tekur hann nú til máls. Nei, það ekki í þingsköpum. Þannig að nú tekur hann til máls. Getið sett ykkur á mælendaskrá. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu að starfsreglum fjármál þjóðkirkjunnar frá löggjafarnefnd. Málinu var vísað í allar þingnefndir en löggjafarnefnd falið forræði þess. Fjárhagsnefnd óskaði eftir frestun á afgreiðslu málsins. Engar athugasemdir bárust frá allsherjarnefnd. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillaga á þingskjali 17a verði samþykkt óbreytt. Og undir þetta skrifa
opinn af nefndinni nema að Bryndís Malla, Elinborg og Magnús sátu hjá við afgreiðslu og Kristrún fjarverandi. Orðið er laust og til máls tekur Birgir Gunnarsson og eftir honum talar Margrét Eggertsdóttir. Forseti, starfsreglur eru mikilvægar, en við verðum að gera þær kröfu til starfsregluna sem að við vinnum eftir að þær séu gagnsæjar og skýrar og skilvirkar. Vegna þess að þetta er umgjörðin okkar starf og þetta er svona, eins og í þessu tilviki er þetta lýsingin á því hvernig þetta á að vera samvinna á milli kirkjuþingsins og okkar sem að störfum á biskupsstofu. Gildandi starfsreglur fjármál eru barn síns tíma og þær tala ekki inn í gildandi skipulag. Og þær taka mið af ástandi segi ég, og skipulagi sem að er ekki lengur til staðar vegna þess að þegar þessar reglur voru sett á sín tíma þá vorum við með kirkjuráð, nú voru komið stjórn. Það var á þeim tíma í gangi fjárhagsráð svokallað, þar sem að formaður fjárhagsnefndar sat í 3 manna teymi sem að hafði þá aðkomu bara inn í daglega starfsemi sem er náttúrulega ekki það sem við viljum þegar hlutirnir eru í lagi. Þannig að það er ekkert að mínu mati sem kallar á íhlutun kirkjuþings í daglega starfsemi og við erum komið með stjórn eins og ég segi og stjórn er með þetta hlutverk og við verðum að virða það skipulag og starfsreglurnar þurfa að tala inn í gildandi stjórnskipulag og svo verður bara treysta okkur sem að vinnum á biskupsstofu til þess að vinna vinnun okkar og ef við njótum ekki traust að þá verður bara að taka á því. Tillagan sem liggur hérna fyrir finnst mér vera mjög skýr og bara mjög góð og hún byggir að mestu leyti bara á það sem við getum sagt á slæmri íslensku best practice. Það er bara að vera að taka þarna inn svona hvað er það, hvernig á að gera hlutina svo þeir séu í lagi hjá alvöru stofnun. Og það kemur fram til dæmis eins og í 11. greininni varðandi ársreikningin að reikniskil skulu verið í samræmi við viðurkennda bókhalds- og reikniskilareglur. Þetta er bara skýrt. 5. grein fjárhagsáætlun. Fjárhagsáætlun skal sett fram í samræmi við almennt viðurkennd og góð viðmið við gerð slíkra áætlana. Og að því að tala að fjárhagsnefnd sé ekki nefnd í þessum reglum að þá segir líka í 4. greininni að drög fjárhagsáætlunar liggi fyrir eigi síðar en í september ár hvert og skal kynna þau helstu hagaðilum. Fjárhagsnefnd hlýtur að vera einn af þessum hagaðilum. Og ég kannast ekki við það að það sé almennt verið að tala nefndir kirkjuþings í starfsreglum. Þannig að og svo er líka mjög skrítin ákveðið í gildandi reglum sem að við getum í raun ekkert unnið eftir. Við getum ekki unnið eftir þeirri tímalínu sem er lagt upp með í gildandi starfsreglum. Það er gert ráð fyrir því að fyrstu drög af fjárhagsáætlun liggi fyrir í júní. Það er útilokað mál. Við vitum ekki tekjutölun okkar fyrir í september. Þannig að við getum ekki lagt frá neina vitræna áætlun fyrir í september. Á þessu taka tillagan að nýju reglunum. Nú, aftur þetta með stjórnina að ef að komi frávik frá áætlun þá er það sjálfsögðu upplýst fyrir stjórn og fjárhagsáætlun er fyrst kynnt fyrir stjórn áður en hún fer fyrir kirkjuþing. Þannig að mér finnst þetta að vera mjög einfalt og skýrt og stjórnin er þessi öryggisventil sem að hún á að vera og þessar reglur sem að liggja fyrir eru þá í samræmi við gildandi skipulag og mér finnst mikilvægt að klára þetta mál. Og svo hef ég líka lýst þeirri skoðun minni að kirkjuþing og aðkoma kirkjuþings að fjárhagsáætlun ætti að vera meira að rýna inn í framtíðina. Og það er spurning hvort við ættum ekki bara að breyta nafninu á fjárhagsnefnd í framtíðanefnd. Vegna þess að kirkjuþing á náttúrulega horfa á heildarmyndina og rýna í hvert viljum við fara. Og þess vegna væri ekkit vitlaust að það kæmi fram eins og ég veit að er gert á norska kirkjuþinginu. Þar er kirkjuþingi með 1 til 3 áherslumál sem að þeir vilja að sé tekið tillit til inn í næstu fjárhagsáætlun. Er það ekki frekar þannig sem að kirkjuþing á að virka? Í staðan fyrir að vera með einhverja rörsýn eða baunatalningu eins og við verið talað
Mér finnst við vera allt of mikið þar. Allt of mikið þar. Þannig að þetta snýst traust og ég bara hvet ykkur til þess að samþykkja þessar reglur. Til máls tekur Margrét Eggertsdóttir. Forseti. Ég hef fyrst eina spurningu til okkar allra eða tvær og sem hver veit svara bara fyrir sig. Og það til hvers erum við á kirkjuþingi og hverjum eða hverju erum við að þjóna? Sautjánda málið var lagt fram á síðasta haustþingi og átti að fá að þroskast í meðförum þingsins eins og Steindór segir. Það lá ekkert á, var sagt. Fjármálin í svo góðu lagi, var sagt. 17. mál er að miklu leyti bara mjög gott og þarft, en það er ekki gallalaust. Það er ýmislegt í tillögunum sem fremur miðar að því að minnka gagnsæi en að auka það. Hvergi er reiknað með aðkomu fjárhagsnefndar og til muna minnkuð upplýsingagjöf til þingsins sem þó ber alla ábyrgð samkvæmt þjóðkirkjulögum. Málið fór í allar nefndir en var á forræði löggjafarnefndar. Fjárhagsnefnd hafði ýmsar athugasemdir og tillögur að breytingum en fékk ekki að koma þeim að og samtal var ekki í boði. Fjárhagsnefndin lítur svo á og hefur sent forseta bókun þar að lútandi að málið hafi þess vegna aldrei verið afgreitt úr nefndinni, þar sem við fengum ekki að koma neinu að í nefndaráliti nema að við höfum óskað eftir frestun sem sennilega á svo að nota gegn okkur og til að skama okkur fyrir að hafa ekki unnið nógu vel heima. Ég hef yfirleitt mikið jafnaðargeð og reiði sjaldan, en það sem virkilega vekur reiði mína er óréttlæti, yfirgangur og valdbeiting. Þannig að, eins og mamma sagði stundum, ég er fjúkandi reið. Ekki sjálfra mér vegna, ég get bara gefið Guði aðstæður og farið heim og snúið mér öðru. Heldur vegna þingsins og kirkjuna minna þegar keyra á í gegn reglur sem eru ekki að öllu leyti góðar reglur og ekki boðið upp á samtal eða rými til samtals. Ég tek undir það sem sagt hefur verið úr þessum ræðustóli að við þurfum að vanda okkur betur. Ég velti líka fyrir mér hverra hagsmuna er verið að gæta með þessum starfsreglum. Ég mun ekki greiða atkvæði með þessari tillögu eins og hún er nú og hvet ykkur til að hafna henni verður hún lögð fram óbreytt til atkvæðagreiðslu. Og verður hún lögð þannig fram þá óska ég eftir leynilegri atkvæðagreiðslu. Til máls tekur Árni Helgason. Forseti, ég vil nú byrja á því að taka undir orð Margrétar. Við í fjárhagsnefnd áttum okkur ekki alveg á því hverju tilgangurinn með því að vísa máli í alla nefndir og hunsa síðan nefndir sem að telja að máli sé ennþá í nefndinni og það er bara lagt fram eins og ekkert sé. Ég held að þetta sé mjög skrítin fundarstjórn og mótmæli henni. En þar sem að ég átti nú svo sem vona á því að í þetta færi að þá hef ég undirbúið nokkrar breytingatillögur. Það er ekkert of seint. Af hverju? Það þarf að fara yfir þingsköpin og það þarf að berast fyrr. Nei, einstaklingum má leggja fram breytingatillögur í umræðu. Þetta fyrst að vera búið að tilkynna þær áður ef það eru viðamiklar. Þær eru ekkert viðamiklar. Lögfræðinginn okkar að skoða það, þetta við erum að fara réttar. Það hefur margoft verið gert að leggja fram breytingatillögur í umræðu, einstaklinga. Já, þetta er góður. Ætlarðu að fara að breyta því núna? Nei, ég fer alveg til starfsreglum. Það hefur mér nú ekki sýnst, en allt í lagi. En ég ætla að fara yfir þessar reglur og þessar breytingatillögur, en áður en ég geri það þá vildi ég segja að það er
að mínum að liggur ekkert á að breyta þessum reglum. Það er alveg rétt hjá Birgi, það er eitt og eitt atriði þarna sem að stangast á við það sem að raunverulega er hægt að gera eins og hvenær byrjaðir á fjárhagsáætluninni. Það hefur einfallega bara verið gert að ráði Birgis að gera það á þeim tíma sem hægt er að gera það sem er í september. Það hefur enga tilgang að byrja á þessu júní, þannig að menn hafa svolítið hort fram hjá því og sjálfsagt að breyta þeirri reglu, við gerum enga athugasemd við það. Það sem að ég geri fyrst og fremst athugasemd við er að fjárhagsnefnd, hlutverk fjárhagsnefndar í undirbúningi þess að lögð er fjárhagsáætlun fyrir kirkjuþing, það er bara tekið út. Mér finnst það ekki skynsamlegt vegna þess að þá hefur fjárhagsnefnd náttúrulega mjög lítinn tíma eftir að tillagan er komin inn á kirkjuþing, þá á fjárhagsnefnd að afgreiða það á svona klukkutíma fundi og hefur þar af leiðandi auðvitað mjög litla möguleika á það að rýna fjárhagsáætlunina af einhverju viti. Það að færa þetta alfarið yfir á stjórn, það er náttúrulega ekki í samræmi í sjálfu sér við hlutverk stjórnar. Auðvitað kemur stjórnin af fjárhagsáætluninni en mér finnst eðlilegt að fjárhagsnefnd gerir það líka. Síðan er þarna í sambandi við það sem að verið er að minnka þær upplýsingar sem koma fram í fjárhagsáætlun og það er í ósamræmi við umræður sem verið hafa á kirkjuþingi í hvers skipti sem að fjárhagsáætlun hefur verið lögð fram, að þá kemur óskum það að fá meiri upplýsingar, meira niðurbrot. Og þess vegna vil ég leggja til að við höldum þessu eins og þetta er núna, en ég er tilbúin til að ræða breytingar á þessu og ég ætla að leggja hérna fram nokkrar tillögur. Í fyrsta lagi er við fyrstu málsgrein, fyrstu greinar, ef hún geti komið þetta upp. Það segir útfalli síðasti hluti málsgreinar 1 að fenginni heimild hins samningsaðilans og innkomin setningin nema trúnaður sé áskilin af hálfu viðsemjenda. Og eina ástæðin fyrir þessu er svo að það sé almenna reglan að við birtum alla samninga, það sé ekki gert ef að ósk kemur frá eða trúnaður sé áskilin af hálfu viðsemjenda. Síðan er hérna önnur tillaga, það er varðandi aðra málsgrein fyrstu greinar. Tillagan á þingskjali 17a gerir ráð fyrir því að niðurfalli eftirfarandi texti. Fjárhagsnefnd kirkjuþings skal láta í té öll fjárhagsgögn sem formaður nefndarinnar eða staðgengill hans óskar eftir, bæði við gerð fjárhagsáætlunar og við yfirferð ársreikninga. Aðrir kirkjuþingsfulltrúar fá aðgang á sömu gögnum óskið er eftir því. Og lagt er til að þessi texti standi óhaggaður, þannig að hann fari ekki út. Það hefur verið vísað til þess að í 20. grein þingskapa, ef ég man rétt, að þar segi að kirkjuþingsfulltrúar geti óskað eftir upplýsingum þau mál sem eru til umræðu. En þetta er svolítið annað og mér finnst bara rétt að hnykkja á því að þetta sé leyfilegt. Síðan er þriðja málsgrein fyrsta grein, þar sem að sagt er að ekki sé heimilt að greiða nema að til þess sé heimild í fjárhagsáætlun og það sem að mér finnst kannski við þetta að það þurfa að skilgreina það eins betur hvað átt er við. Erum við að tala um heimild á viðkomandi fjárhagslykli eða verkefni eða hvað erum við að tala um? Þannig að ég legg til að á eftir orðinu fjárhagsáætlun komi til viðkomandi verkefnis. Ekki í fyrstu greininni? Ég er í þriðju málsgrein fyrstu greinar. Já, þetta er svolítið hérna. Á eftir fjárhagsáætlun þá komið til viðkomandi verkefnis því að mér skilst að bókhaldið sé verkefnadrifið og það sé þá ljós hvað megi fara í hvaða verkefni og ef að heimild er uppurinn þá megi ekki greiða þá reikninga. Þannig að ef það segir bara fjárhagsáætlun þá geta menn bara hort á niðurstöðutöluna og svo lengi sem það er innan við hana þá geti sé hægt að greiða. En það finnst mér kannski ekki rétt að gera. Síðan kemur önnur málsgrein annarar greinar og það er þessi breyting sem ég er að tala um að halda aðkomu fjárhagsnefndar að áætlanagerðinni
sem fyrst og fremst auðvitað upplýsingar frá framkvæmdastjóra hver áætlunin og fjárhagsnefnd hefur þá tækifæri aðeins til þess að skoða það og hafa skoðun á því áður en hún lögð fram. Þannig að á eftir orðunum samráð við stjórn komi og fjárhagsnefnd. Hérna, já. Síðan við fyrstu málsgrein 3. greinar, það í sambandi við þennan varasjóð. Við höfum oft talað þennan varasjóð hérna og ég hef margsagt það að ég alveg á móti því að við séum að stofna einhvern sérstakann sjóð og mér finnst í umræðin alltaf verið að tala að þetta sé einhver sjóður. Það næsta sem gerist að það verður einhver stjórnkosin og allt það. Ég alveg á móti því, þannig að ég legg til að á eftir orðunum myndaskal varasjóð komi í formi handbærs fjár. Það að segja, það bara handbært fé þarf að vera lágmarki 25% af gagnagjaldi ríkisins og þá erum við búin að uppfylla þetta og eftirfarandi orð falli út sem safna skal í uns höfuðstóll hans verður og í stað þess komi sem nemi að lágmarki 25%. Og þetta nú ekki stórkostlega breytingar en þetta bara til þess að tryggja það að við förum ekki að kjósa einhverja stjórn yfir þennan sjóð og sem að kostar okkur. Nú síðan fyrsta málsgrein 4. greinar. Á eftir orðunum helstu hagaðilum komi þar á meðal stjórn og fjárhagsnefnd. Þannig að það sé alveg skýrt að stjórn og fjárhagsnefnd hafi aðkoma að þessu. Menn sögðu hér áðan að þetta væri alveg augljóst. Fínt, þá ekkert vandamál að samþykkja þetta. Og síðan kemur endanlega tillaga fjárhagsáætlun sem hlotið yfir umfjöllun stjórnar og fjárhagsnefndar skal liggja fyrir og vera birt í síðasta lagi 4 vikum fyrir upphafsdag kirkjuþings. Síðan önnur málsgrein 5. greinar. Þá kemur þarna á eftir orðunum í samráði við stjórn komi ný málsgrein sem verður 3. málsgrein og allur sá texti sem tillagan felldi út úr núverandi starfsreglum sundurliðun gjaldaliða og þessi textar og núverandi gildandi starfsreglum verði 3. málsgrein og það bara rakið hérna upp og þið sjáum þá breytingunum hvað ræðir. Og ástæðan fyrir þessu einfaldlega sú að eins og ég sagði áðan að alltaf í umræðunum fjárhagsáætlun óskað eftir meiri sundurgreiningu, meiri upplýsingum. Þannig að kirkjuþing sem hefur fjárstjórnarvaldið sjái og skilji betur hvað við erum að setja peningan í. Það þurfi ekkert endilega að vera þessi liðir, mér finnst allt í lagi að halda sinni og síðan að ræða það hvað skynsamlegt að hafa til framtíðar í þessu. En mér finnst ekki skynsamlegt að taka þetta alveg út og vil frekar brjóta þetta meira niður. Nú, síðan í fyrstu málsgrein 8. greinar. Það úthlutunarsjóð, sjá, það 8. grein í tillögunni, næst neðar, þarna. Það þetta kirkjuþing, í stað orðana kirkjuþing kýs nefnd til 4 ára sem koma orðin stjórn þjóðkirkjunnar. Setningar í fyrstu málsgrein frá og með samkvæmt 6. grein falli niður. Það að segja að þarna standi bara stjórn þjóðkirkjunnar ber að fjalla stjórn kirkjunnar, stjórn þjóðkirkjunnar, úthlutastyrkjum, já. Og önnur málsgrein 8. greinar í stað orðsins úthlutunarnefndar kemur orðið stjórnar og 3. málsgrein 8. greinar í stað úthlutunarnefnd kemur stjórn og 1. málsgrein 9. greinar í stað úthlutunarnefnd kemur, þetta komið með hana, 9. greinar, já, þar kemur stjórn, framkvæmdastjóri og starfsfólk þjóðkirkjunnar. Það að segja, og við höfum svo sem rætt þetta aðeins inn í stjórn, að það sé ekkert óeðlilegt að þetta hlutverk sé að úthlutunin sjálf sé á endanlega á hendur stjórnar, en þetta starf sem unnið af framkvæmdastjóra og starfsfólki.
þannig að það er unni fyrir stjórnina og það er samráð um það en þó að stjórnin taki þess endanlega okkur. Síðan, Skal bæta við hann. takk að þið fyrir. Þá er það 2. málsgrein 10. greinar. Þar kemur á eftir orðunum í samræmi við stjórnkomi og fjárhagsnefnd, bara í samræmi við fyrri tillögu. Og þá kemur 2. málsgrein 12. greinar. Eftir, var það komið? Já. Eftir orðunum prókúruumboð fellur út textinn og getur einnig veitt öðrum starfsmönnum þjóðkirkjunnar heimild til að rita firma þjóðkirkjan og við bætist textinn og getur veitt öðrum starfsmönnum prókúruumboð og getur hvenær sem afturkalla prókúruumboð. Nú, fleiri tillögur hef ég nú ekki og ég vonast til þess að við getum rætt þetta og komist að niðurstöðu og lokið málinu eða fresta því eins og fjárhagsnefnd vildi til þess að ræða þetta frekar. Já, forseti þykir þetta nú æði mikla breytingar og það er örugglega meiri tíma. Þannig ég myndi gjarna vilja gera hlé og ráðfæra mig við lögfræðingana hvað við gerum. Það getur vel verið að það verði bara þannig að við frestum þessari umræðu, tökum hann eitthvað áfram hér núna og eftir en frestum henni svo til maí. Og því að fólk verður að geta átt að segja á hvað breytingar eru. Ég ætla að gera hlé á umræðinu núna, svo er mælendaskrá og við höldum áfram umræðinu eftir. En ég ætla aðeins að fara yfir þetta, að það þarf að senda þetta rafrænt. Já. Þú sendir þetta á Guðmund og Ragnhildi. Eigum við að, þá bara geri ég hlé.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið á ný 17. mál. Haldinn var fundur með öllum hagaðilum eins og sagt er. Og þar sem eru komnar mjög miklar breytingar á málinu, að þá höfum við sammælst það að vísa málinu til allra nefnda aftur og taka það fyrir í haust. En það er mælendaskrá, vilja menn halda sig við áfram að ræða málið. Stefán Magnússon hefur beðið um orðið og síðan Auður Torberg, Einar Már Sigurðarson, og þá er það Stefán Magnússon sem tekur til máls. Forseti, mér leiðist frekar svona minnihlutuofbeldi. Við skulum fara yfir málið. Það var skipun nefnd og ekki orðið ár síðan með fulltrúum úr öllum nefndum til að yfirfara starfsreglur fjármál. Ágætis fulltrúar úr öllum nefndum, þar á meðal fjárhagsnefndinni. Og síðan erum við búin að hafa tíman núna frá kirkjuþingi í haust marga mánuði til að gera athugasemdir við vinnu þessar nefndar, til að yfirfara málið og svo gerist ekki neitt. Og gerðist ekki neitt að því menn höfðu ekkert málið að segja, eða hvað var það sem gerði það verkum að menn höfðu ekki einhverja skoðanir á málinu, þegar var tök á því að hafa skoðanir á málinu. Á að halda því fram að það sé slíkt sambandsleysi milli nefnda hér kirkjuþingi að það sé ekki hægt að koma áliti úr einni nefnd í aðra. Ég hef ekki orðið var við það að formenn fjárhagsnefndar og löggjafarnefndar séu þeir þverhausar að sé geta að tala við þetta fólk og þau geti tala saman. Síðan kemur hér fram breytingatillaga við afgreiðslu málsins sem hefur þann eina tilgang að fresta málinu, ekki neitt annað. Og við ætlum að hanga yfir þessu máli og fresta því enn eina ferðina, eins og ótrúlega mörgum málum sem er til umfjöllunar á kirkjuþingi, að því við nennum ekki að vinna vinnun okkar þegar við eigum að vinna hana. Ég fyrir mína part að líði ekki svona vinnubrögð og það sem ég kalla minnihlutuofbeldi. Menn gátu bara skammast til að koma með tillögur fram þegar átt að gera það, svo væri hægt að afgreiða þetta eins og fyrir var ákveðið á þessu þingi. Eina sem er hér lagt fram er að það sem búið að strika út úr reglunum, það sé sett inn að hluta til aftur, nokkur atriði. Engar efnisbreytingar. Og svo ganga menn út frá því sem vísu að það sé eðlilegt að ein nefnd þingsins hafi einhverja stöðu umfram aðrar á kirkjuþingi. Það er ekki þannig að menn fái mál til afgreiðslu og vinnslu inn í þingnefndum, fastanefndum, fyrir þau búið að leggja þau fram. Það gildir líka fjárhagsnefndina. Þetta er hins vegar álitamál, hvort að þetta sé bara eðlilegt. Og mér finnst það ekki eðlilegt að ein nefnd sé að taka stórar ákvarðanir og leggja blessun yfir einhverja hluti sem það fá svo enga umræðu hér á kirkjuþingi og nefndin hefur þá bara alræðisvald í því hvað samþykkt er og hvernig þetta fer. Vegna þess að aðkoma hinna nefndana að stærsta máli kirkjuþings sem er fjárhagsáætlun á hverju sinni. Hún er bara nánast engin. Við hin hér, löggjafarnefnd og allsherjarnefnd, við erum bara hérna til að rétta upp hönd. Þegar fjárhagsnefnd segir við rétta upp hönd. Þetta er engin vinnubrögð, við hljóta allir að sjá það. Og ég legg til að máli verði ekkert frestað, heldur afgreitt,
eins og það liggur fyrir og nefnd, og ef við vilja gera breytingar á því, þá gerum við það næsta haust og hættum þessu handabaksvinnu. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum talar Auður Jónasdóttir Torberg. Forseti, ég verð að byrja á því að bera sakir af fjárhagsnefnd. Það vill þannig til að fjárhagsnefnd hefur ekki lagt fram hér eina einustu tillögu. Heldur hefur einn nefndarmanna lagt fram, 10 stykki eða svo. Það verður að segjast eins og að fjárhagsnefnd hefði viljað ræða þær tillögur nánar, hugsanlega fleiri, en ég get tekið á mig hlut af því að hafa hugsanlega misskilið hluti vegna þess að ég taldi eðlilegt að vinnan í fjárhagsnefnd væri þannig að við biðum eftir því hvernig löggjafarnefnd myndi leggja upp málið vegna þess að löggjafarnefnd hafði forræðið yfir málinu. Og ég gerði ráð fyrir því að það yrði samtal á milli nefndana þannig að menn gætu samræmt hluti og þrátt fyrir það að tillögur Árna séu 10 þá sé ég strax í hendi minni að það engin rosaleg flækja að lagfæra þetta þannig að það verði samstaða um málið. Það bara þarf samtal og það bara oft þannig að samtal, þó að mér sé að taki stuttan tíma, það leysir ótrúleg mál. Þannig að það bara það sem vantar í þetta, það að gefa sér tíma til samtals og finna samhljóminn sem klárlega í þessu máli. Og ég minnist þess í fyrstu umræðu, þá man ég að nokkuri fóru upp og ræddu málið, þökkuðu flutningsmönnum fyrir góða vinnu vegna þess að grunnplaggið mjög gott. Það þarf bara örlítið að skerpa á hlutum og líka komið veg fyrir að sé misskilningur. Nefni eitt lítið dæmi. Hagaðilar eru nefndir. Við erum alveg klára á því núna að fjárhagsnefnd klárlega hagaðili. Eða hvað? Það getur vel verið að engu tíma koma einhverjir að sem að segja fjárhagsnefnd. Hún ekkert frekar hagaðili heldur en löggjafarnefnd eða allsherjarnefnd. Þannig að bara einfalt ef það væri í greinagerðinni, hefði verið sett í greinagerðina, hagaðilar, til dæmis, eða þar á meðal, fjárhagsnefnd. Skiljið, þá hefði ekki verið neitt svona. Og þetta ekki efnisleg breyting, þetta bara lagfæring til skýringa. Og þannig held ég að við eigum að vinna. Og ég held að þarna hafi í raun og veru það vandamál verið að við kannski misskildum svolítið hvort annað í því hvað það þýðir að ein nefnd hafi forræði. Síðan samkvæmt 37. grein þingskapa, starfsreglum þingsköp, talað það að nefnd geti frestað máli fram að næsta þingi. Og það var svona síðasta úrræði fjárhagsnefnda til þess að reyna að fá samtalið. Það var að fara fram á það. Það var óþarfi út af fyrir sig að menn hefur bara sest niður og kannski leyst málið. Það ekki kannski þurft allan þann tíma. En eins og staðan núna, þegar komnar fram 10 tillögur, þá nú býsna erfitt held ég fyrir þingið að fara að setja sig inn í allt það núna á stutnum tíma. Þannig að ég held nú að þessi niðurstaða sé óhjákvæmileg við þessar aðstæður. En ég hefði viljað fá bara klárt, ef að það liggur fyrir klárt. Nú ger ég mig grein fyrir því að við þurfum að endurskoða þingsköp. Það ýmislegt í þeim sem við þurfum hugsanlega að lagfæra og það sama með hlutverk nefnda, þannig að við þurfum kannski að fara yfir þetta. En eins og staðan í dag, þá þetta þannig að það ýmsum málum sem hefur verið vísað til allra nefnda. Og þá spurningin, og svo fær nefndin forræðið. Það bara svona til þess að sýnast að senda því alla nefndir eða þýðir það einhvað? Eins og ég sagði þá hef ég skilið það þannig og ég hef verið þáttakandi í ýmsu þar sem nefndirnar hafa verið að samræma sig og komast að sameiginlegri niðurstöðu til þess að bæði bæta mál og eins flýta fyrir þingstörfum. Þannig að ég held að við eigum að gera það þannig, þar sé að sú nefnd sem hefur forræði málsins, hún leiði umræðuna. Þannig að það sé fengnir aðilar frá nefndum til þess að samræma. Þannig að ég held að við þyrftum að hafa það bara á hreinu, hvað þetta þýðir, máli vísa til allra nefnda og ein nefnd hefur forræði. Þýðir það að alla nefndir sem sagt eiga að samræma sig í málinu, eða að reyna það allavega, eða þýðir það að ein nefndin sem hefur forræði, hún ákveður hvenær málið tekið úr
öllum nefndum. Mér finnst þetta þurfa að vera skýrt þannig að menn séu allir á sömu blaðsíðunni í því hvernig mál er unnið. Til máls tekur Auður Jónasdóttir Torberg og eftir henni talar Benjamin Hrafn Böðvarsson. Forseti, ég held að eiginlega eina orðið ef ég ætti að setja tilfinningar mínar allar sem hafa verið mjög miklar síðustu mínútur, það væri bara vonbrigði. Ég er svo vonsvikin að því ég var svo, ég verulegur haga aðili máls, bara þessu. Og við vorum svo mikið að reyna að vanda okkur og setja þetta skýrt fram og kalla eftir samtali, sett í alla nefndir, allir fengi að tjá sig þetta væri margir mánuðir í þetta, væri nógu tími til að koma með efnislegar athugasemdir. Allsherjarnefnd var spurð álit fyrir viku, 10 dögum síðan eitthvað svoleiðis og við vorum ekki með efnislegar athugasemdir sem ég er ekki að segja að maður megi ekki koma með sem einstaklingur athugasemdir í lokin. En þetta núna áðan, þetta er náttúrulega bara rosalega óvöndu vinnubrögð. Klukkan 11 í gær var ég síðast að rífressa og bíða eftir efnislegum athugasemdum við málið sem ég gæti skoðað og tekið afstöðu til. Þær komu ekki, svo koma þær fram hérna í bunum rétt áðan. Og mér finnst það bara ekki vöndu vinnubrögð. Mér finnst það ekki til þess fallið, svona útúrsnúningar og málþóf og hártoganir, finnst mér ekki til þess fallið að auka einingu okkar og samhug. Og það að samtal sé ekki í boði, það var alls ekki upplifun allsherjarnefndar, ég ætla ekki að segja samskipti hinna tveggja nefndanna, það var alls ekki okkar upplifun. En það var vissulega kallað eftir efnislegum athugasemdum og þessi upptalning hérna áðan, hún er ekki mikil, eða þú veist, efnislegu athugasemdum er ekki mikla, þetta eru svona, þetta er bara enska orðið í hug, þetta eru svona tweaks, þetta eru svona smátri, já, það er aðalega það sem að mér finnst, sem ég er svo ótrúlega vonsvikin yfir. Að ég hefði svo gjarnan vilja að fá þetta fínar athugasemdir. Ég bara í gær, fyrradag, rétt áður en þingið byrjaði, síðustu viku, nóvember, desember, janúar, febrúar, hvenær sem er, allavega. Svo ég færi bara í efnislegu athugasemdirnar að þá er það ekki minn skilningur að fjárhagsnefnd eigi að vera aðili að fjárhagsáætlun, heldur er hún eftirlitsaðili eins og allt kirkjuþing. Við erum öll eftirlitsaðilar hér í hvaða nefnd sem við sitjum og svo er fjárhagsnefnd fær sérstaka kynningu á þessu sem að við hinna nefndina fáum ekki og hún er eftirlitsaðili og það væri mjög óeðlilegt í mínum huga að eftirlitsaðilinn gerði fjárhagsáætlunina. Það finnst mér bara ekki, já, þú kaupir ekki bæði skoðunina á málunum og hvernig að leysa málin frá sama aðilanum. Þá sér hann alltaf fullt af villum svo að, já, allavega. Í 20. grein þingskapa, þar eiga allir aðgang á öllum gögnum alltaf, það á við fjárhagsáætlanagerð, það á við allt, þannig að okkur fannst bara við vorum að reyna að einfalda og stytta starfsreglunar, hafa þær stuttar og skýrar og almennar en ekki sértækar eins og þær voru. Já, þannig að það voru helstu efnislegu atriðin sem að ég vildi koma aftur á framfæri eins og í október. Takk fyrir. Til máls tekur Benjamin Hrafn Böðvarsson og eftir honum Steindór R. Haraldsson. Já, forseti. Mér líst í sjálfum sér ekki illa á þessa tillögu, en nú ræddu við mig, ég er í allsherjarnefnd, svo ég er ekki hagaðili eða eitthvað svoleiðis, en það sem ég sakna kannski mest er að þegar nefndarálitin fór að skila sér inn og maður sá að fjárhagsnefnd vildi fresta málinu, löggjafarnefnd vildi samþykkja þetta með breytingatillögu og það sem löggjafarnefndin fer með málið, það hefði verið kannski ástæða til þess að löggjafarnefndin myndi fara með málið inn í nefndinar
og spurja, ok, það er ekki alveg nógur konsensus hérna, það er eitthvað áhyggjur, það er eitthvað sem við þurfum að skoða betur og fara að ræða við nefndinar. Það var ekki gert og jú, vissulega sko reyndi ég að rifja upp þetta mál í haust. Við gerðum engar efnislegar athugasemdir frá nefndinni þá. Síðan þegar ég fór að skoða málið rétt fyrir þing að þá skoðaði málið bara aðeins betur og sá að það að vera að strika fjárhagsnefndina þarna út. Svo sé ég þarna að nefndarálitið er komið frá fjárhagsnefnd, þau vildu fresta málinu og ég hugsaði svona byrju hvað af hverju sko, því að ég sá í raun og veru að þetta er ekkert endilega slæm breyting sko. Þetta snýst traust, eins og ég er sammála því, eins og Birgir er að tala og ég vil líka að við í þjóðkirkjunni störfum í trausti. En það er greinilega ekki mikið traust hérna í gangi og það er mikið bræði finnst mér hérna og þegar ég fæ stundum pör til mín og þau eru að rífast og þau eru bæði rosalega reið og jafnvel annar aðilinn sem er Excel aðilinn, hann er búinn að skrifa rosalega bara kannski 2 heilar A4 síður hvað er að hinum aðilunum sko. En hinn aðilinn er algjörlega bara, þú veist, bara í vörn sko. En þau vilja samt fá niðurstöðuna núna. Að þá þarf ég að segja við þau, heyrðu, ef ekki bara að hittast núna vikulega næstu 3 vikunar og við skulum fara yfir þessi mál. Skoðum þetta aðeins. Og ég held að ég er algjörlega sammála að forseta að við þurfum að fresta þessu fram yfir haust. Það er engin ástæða til þess að flýta sér. Því að ég hef setið þetta núna, þetta 3. árið núna sem ég sitja hérna á kirkjuþingi og við höfum alltaf náð að tala okkur niður á niðurstöður. Og ég held að sé mikilvægt að við gerum það núna í trausti og vináttu og í kærleika. Já, ég hef með allt aðra punkta, sko. Einar Már er búinn að kenna mig þetta, koma bara með ykkur að punkta og segja sér ykkur allt annað. En já, það sem kannski ég sakna mest er að ef að sé eitthvað svona sem hugsanlega gæti valdið ykkur ágreiningi á þinginu, þá finnst mér að kannski að það sem löggjafarnefndin fór með þetta mál, það hefði verið ágætt að fara að ræða, kannski taka upp þráðinn áður en þingið hófst. Þá hefði við kannski getað að skoða þetta mál aðeins betur. En ég styðja við frestum þessu. Takk. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Sigurður Greta Sigurðsson. Forseti, takk Benjamin, þetta var góð orð hjá þér. Kannski þarf sáttanefnd að vera einu næsta nefnd sem við stofnum hérna. En það er þannig að það er ekkert nýtt að málum sé vísað í allar nefndir. Við störfuðum saman, ég og núverandi biskup, hún var formaður allsherjarnefndar, Gísli Jónsson formaður fjárhagsnefndar og ég löggjafarnefndar. Og það var aldrei vandamál á milli okkar. Við fórum við töluðum saman öll 3. Við fórum svo inn í nefndir hjá hvort öðru, fram og tilbaka og við leystum málið. Þetta var á þeim tíma þegar var verið að gera uppkast að þjóðkirkjulögunum og það var aldrei mikið að vera. Og þetta gekk bara alveg prýðilega, en veldur hver á heldur. Það er málið. Þess vegna er þetta vandi að vinna saman. Það er vandi að vinna saman. Og ég tek svo heilshugar undir það sem að Benjamin var að segja. Við verðum að reyna að vinna í eins miklum kærleik og við getum og ég vil að láta af ýtrustu kröfum okkar sjálfra. Við erum í pínulitlum nýjum veruleika og það er það sem við þurfum að hugsa líka. Nú ber kirkjuþingið allt ábyrgð á fjárlögunum eða fjárhagsáætluninni og fjármálum yfir höfuð. Það er nýtt, áður var það kirkjuráð og biskup. Þess vegna þurfum við að finna leiðir til þess að allt þingið geti komið að rýna málin og leggja blessun sína eða leggja fram stefnu í fjármálum og annað slíkt. Þess vegna tel ég að sé að tímabært að fara að ræða það hvort að fjárhagsumræðan eigi að vera í 3 umræðum en ekki 2.
og þetta er bara svona sem ég legg hérna inn í þetta sko. Ég ætla ekki að ræða þetta frekar en hérna ég vona að þetta mál eins og það er þarft leysist. Takk fyrir. Til máls tekur Sigurður Grétar Sigurðsson og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Forseti, eins og oft hefur verið vísað í, þá er náttúrulega í þjóðkirkjulögunum þessi grein: kirkjuþing hefur æðsta vald í málefnum þjóðkirkjunnar, þar með talið fjárstjórnarvald nema lög kveða á annað. Og fjárstjórnarvaldi fylgir líka ábyrgð á fjármálunum sem að við berum saman sem heild. Og rauninni mætti alveg færa rök fyrir því að allt kirkjuþing væri fjárhagsnefnd ef að því er að skipta. Ég tel að það sé mjög farsæl niðurstaða að taka þetta mál og fresta því til haustsins og að við vinnum með þetta betur og nefndirnar reynir þá að tala betur saman til þess að sjá hvort þetta sé að ná agnúum af þessu. Við skulum ekki horfa alveg fram hjá því að nefndarálit við þetta mál, það er aðeins undirritað af 5 fulltrúum úr löggjafarnefndinni. Þannig að það var nú ekki meiri sátt nefndarálitið hjá löggjafarnefndinni sjálfri. Þannig ég held að þetta sé farsæl niðurstaða, við finnum það og við sjáum að við þurfum að vinna þetta betur. Það er núningur og við þekkjum það náttúrulega vel og fjárhagsnefndinni að það var oft verið sökuð og skömmuð fyrir að vera með spurningar eða vera ómikið í baunatalningu eða mikromanagement eða hvaða orð sem hafa verið notuð okkur. Gleymum því ekki að hver einasta stór tala er búin til úr mörgum litlum tölum. Hver einasta stór tala er búin til úr mörgum litlum. Og það hefur komið fram og ítrekkað eins og Árni benti svo sem á vilji til frekari sundurliðana og þeim mun meiri sem sundurliðunin er, þeim mun gleggri og þeim mun meira er gagnsæið og þeim mun auðveldar eigum við með að diskutera hlutin. Og auðvitað er það starfsfólkið hjá þjóðkirkjunni sem leggur upp línuna og er með óskirnar verkefnin hér og þar og svo framvegis. Og fjármáladeildin sem leggur svona skilabóð þennan niðurskurð eða svona til þess að halda okkur innan rammans. Stóra upphæðin í tekjuhliðinni er náttúrulega nokkurn veginn fyrir séð milli ára. Það er ekkert stórvægilega breytingar þó að það liggi kannski ekki alveg fyrir. En dæmi okkar hlutverk er til dæmis það að segja eins og svo að einhverja deildir í þjónustumiðstöðinni hafi mikinn áhuga á að kýla eitthvað verkefni í gegn og svo framvegis og það er kannski ágreiningur það innan starfsliðsins og eitthvað svona, þá er það okkar pólitísku fulltrúana að kannski liðka fyrir eða taka ákvarðanir vegna þess að það eru við sem mörkum þessar pólitísku stefnu ráðstöfun fjármuna. Og það getur verið breytingar milli einstakra liða og þeim mun betra sem gagnsæið er, þeim mun betri sem sundurliðurinn er, þeim mun betri forsendur höfum við til þess að taka þátt í samtalinu og hafa skoðanir og hafa áhrif, sem er okkar hlutverk meðan fjárstjórnarvaldið er hjá okkur sem kirkjuþingi lýðræðislega kjörnum fulltrúum. Ef að fjárstjórnarvaldið er ekki hjá okkur, ef það myndi standa hérna að fjárstjórnarvaldið er í höndum starfsfólk biskupsstofu, þá værum við ekki að taka þetta samtal. Þakka til hausins. Til máls tekur Guðni Már Harðarson og eftir honum talar Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég vil bara taka undir það, ég vil bara fagna því að við getum unnið þetta betur og fresta þessu til haustsins. Það hefur mjög margt gott áunnist undir núverandi kerfi. Við skulum ekki gleyma því að þegar þetta kirkjuþing tók við, þá var 100 milljónir í rekstrarhalla og aðeins meira þegar sala eigna var þetta verið 150 milljónir. Núna er hann 200 milljónir plus. Þannig að við erum með kerfi sem að virka ágætlega og eins og hefur komið fram þessar tillögur Árna voru bara svona fín stillingar.
en við verðum líka að sjá að það hefur svo margt gott gerst. Til dæmis það að innleiða Power BI kerfið, það gefur okkur allt aðra möguleika en hefur verið áður. Og við höfum kallað eftir því svolítið í fjárhagsnefnd að það sé, við vitum hvað stendur á baki hverri tölu. Og með Power BI kerfinu þá ætti það bara að vera mjög auðvelt að allir fulltrúar kirkjuþing sem hafa fjárstjórnarvaldi geti haft skoðanagang og sé bara, já, svona áætlunin. Af því að við í fjárhagsnefnd höfum verið að rýna þetta. Við höfum ekki gert efnislegar athugasemdir nema einu sinni við fjárhags og það var að stilla aðeins af allt breytingar sem við gerðum. Þetta var innan við 0,5% af heildar, held ég 0,3% af heildar tekjum kirkjunar. Það voru tillögur sem að hafa síðan haldið áfram. Við settum í handbremsu varandi tónlistamál. Þannig að ég held að við getum bara gert þetta vel og allt snýst þetta bara að við sem berum ábyrgð getum skoðað þetta vel. Svo langar mig aðeins að koma inn á, við þurfum líka bara að skapa þannig andrúmsloft að það megi spyrja. Mér finnst ekki nógu gott að ég bara þannig gerður, ef ég skil ekki eitthvað, þá kalla ég stundum eftir gögnum, því að gögn eru hvorki slæmi eða gögn, þau eru bara það sem þau eru og segja. Það má kalla það baunatalningar, en ég held að skipti máli hvað maður gerir svo við gögnin. Ég kannast ekki að hafa verið ómaklegur í spurningum eða athugasemdum út frá þeim gögnum sem ég hef fengið, en ég kannast við það að andrýmið við spurningar er ekki alltaf vinsælt. Og ég kannast við það að jafnvel fólk sem fór og sótti gögnin upplifði slæmt andrúmsloft eða eins og það væri ekki sjálfsagt að veita gögnin. Og þannig andrúmsloft megum við aldrei gera. Og þessar reglur þurfa bara að vera þannig, við höfum ekkert að fela, við eigum að treysta og það má spyrja. Síðastu tekur til máls Axel Árnason Jarvík og Ríkharður Ibsen. Svo verðum við að fara, það er messuhlé bara núna eftir nokkra mínútur. Fara að stytta mál sitt. Forseti, það er alveg rétt að það að spyrja er forsenda allra menntunar og þroska. Það er kannski pirringur mér að koma hingað upp og tala og teygja lopan, en fyrir mér er þetta óskaplega einfalt mál. Við eigum að taka ákvörðun. Við eigum ekki að láta frestunaráratu ráða ferðinni því hún er nú sálræns-eðlis. Og fyrirkomulag okkar á kirkjuþingi er þannig að það er samtal og síðan ákvörðun. Og þegar kemur ákvörðun þá eigum við að taka ákvörðunina. Það er það sem ég er að reyna að segja. Þingsköpin, fylgja þeim eins og hægt er og á að gera. En þetta liggur fyrir í raun og veru. Já eða nei. Og af hverju tökum við ekki bara jáið eða neyið og förum glöð til helgihaldsins eða annar samtals. Samtalið er ekki annað en já eða nei. Það að fresta málinu, það er ein leið, en það hefur tekið mig stundum 15 ára að gera eitthvað heima og tekur síðan 5 mínútur að skipta það. Já, þetta á að vera fyndið. En tökum bara ákvörðun og ef hún er röng, þá tökum við hann upp aftur. En þetta ærir óstöðugan sem er illt í öxl. Til máls tekur Ríkharður Ibsen. Forseti, já, mér langar að taka undir með síðasta ræðumanni. Ég held að við þurfum að auka á skilvirknina hér. Ég held að það sé alveg morgunljóst og ég tek líka undir með orðum Birgis. Ég held að þetta sé nú svona kristalskýrt þar sem hann var að koma hér áleiðis og bara óskaður enn og aftur til hamingju með ásreitningana og ykkar fólki. Þetta er góð niðurstaða og ég held að við þurfum að halda áfram á sömu braut, alveg klárlega. En skilvirknina þarf að auka hér, ég held að það sé enn og aftur morgunljóst. En kannski svona á léttari nótum að því að andrúmsloftið er nú eins og það er, að þá dettur mér nú kannski í huga að leita í smiðju gömlu hagyrðingana og svona stela, eða laumast í nokkra línur og kannski færa þær í stílinn. Allt sem vonum okkar brást, allt sem átti klaga, allt sem Guði yfir sást, ætlar kirkjuþing að laga. Takk. Þetta var nú nokkuð gott, en það sem að við komum saman þessi hópur þarna áðan
og leggjum það til að máli bara fari aftur í nefndir og komi fram í haust. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Já, takk fyrir einhverja móti. 2, 3, 4, já, málið það er samþykkt að málið haldi áfram að gerjast fram á haustið, en þetta er náttúrulega ekkert góður bragur á því að hafa þetta svona. En þá gerum við núna hlé á þessum fundi og göngum til messu. Það er fundur aftur, það er hádegismatur klukkan bara korter yfir 12 og síðan höldum við áfram og klárum þingið. Þessu fundi er frestað.
Fundi er framhaldið og fyrir er tekið 38. mál. Það er á þingskjali 38b tillaga af starfsreglum prófasta frá löggjafarnefnd, flutt af Jóhönnu Gísladóttir, hún er fjarverandi, flutt af Önnu Guðrúnu Sigurvinsdóttur. Já. Er það ekki hérna? Ég flyt hér nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum prófasta. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillagan á þingskjali 38a verði samþykkt með eftirfarandi breytingartillögum. 3. málsgrein 1. greinar orðast svo: Biskup ræður prófast úr hópi umsækjenda að fenginni umsögn vígðra þjóna, sóknarnefnda fólks og ráðgjafarnefnda biskups í mannauðsmálum. Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Konráð Gylfason og Óskar Magnússon voru fjarverandi og undir þetta skrifa Bryndís Malla Elenborg, Jóhanna, Kristrún, Magnús og Stefán. Orðið er laust. Auður Jónasdóttir Torberg tekur til máls. Forseti, ég ætla bara að ítreka vonbrigði mín að við séum að aðskilja landsbyggðina frá höfuðborgarsvæðinu í starfsreglum. Takk. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er þá síðari umræðu lokið. Þeir sem geta samþykkt 38. mál gjöru svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það er einn á móti en þetta er samþykkt og er þá afgreitt þannig frá kirkjuþingi. Jú, fyrirgefið þið. Breytingartillagan, hún var samþykkt og þá ber ég málið upp í heild þeir sem geta samþykkt tillögun eins og liggur fyrir núna. Gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir, einhver á móti. Hún er samþykkt samhljóða og er þannig, eða með flestum greiddum atkvæðum og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir er tekið 22. mál, tillaga að breytingu á starfsreglum í kirkjuþing nr. 10 frá 21 til 22 frá fjárhagsnefnd, flutt af Margréti Eggertsdóttur og tekur hún nú til máls. Forseti. Ég flyt nefndarálit við tillögu að starfsreglum breytingu á starfsreglum kirkjuþing nr. 10 2021-22. Fjárhagsnefnd hefur fjallað málið. Nefndin er sammála að þjóðkirkjunni beri að greiða öllum kjörnum fulltrúum þingsins þingfararkaup. Fjárhagsnefnd leggur því til að tillagan verði felld og færi fram eftirfarandi rök því til stuðnings. Fulltrúar á kirkjuþingi eru kjörnir fulltrúar en ekki launþegar í ráðningarsambandi við þjóðkirkjuna. Öðru lagi, kjaranefnd ákvarðar þóknanir en ekki kirkjuþing og undir þetta ritar öll fjárhagsnefnd. Þetta er svona eitt af þessum skrýtnu málum sem maður skilur ekki hvaða tilgang hefur og nú bíðum við bara eftir annarri tillögu frá Królótt. Orðið er laust, til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum Óskar Magnússon. Forseti, þetta er ekkert skrítin tillaga að mínu mati. Hún er mjög eðlileg. Þegar ég kom hérna á þingið 2010, þá fór ég öfugur út úr þinginu hverju ári í næstu 3 árin. Ég þurfti að borga með mér hérna á þinginu. Og við vorum minnst 2 þá sem þurfti að borga með okkur á þinginu. Ég fekk minna borgað á þinginu heldur en ég þurfti að borga fyrir þann sem leysti með afi minni vinnu. Eða þá. Ég þurfti að eðlilega þurfti ég að ráða 2 eða 3.
og þá var ég að vinna hjá sjálfum mér og ég tapaði á þessum peningum og ég lét það ekkert hefta mig. Síðan var það að ég gerði svo launþegi og fór í að vinna hjá fyrirtæki sem að greiddi mér laun eðlilega og þegar ég bauð mér svo fram til kirkjuþings fyrsta skipti þar, það var 2014, þá fékk ég leyfi til þess. Mér fannst það eðlilegt að spurja minn vinnuveitanda það hvort að ég mætti þá gera þetta, að bjóða mig fram til kirkjuþingsins því að ég þyrfti trúlega að fara úr vinnunni til þess. Og það var ekkert víst að það væri þannig að það hitti akkurat á frídaga mína. Ég vissi ekkert það. En þá var það annarkvort að ég fengi þá ólauna frídaga eða ég mætti taka þetta af minnum fríum eða hvernig sem það var. Og þannig að það var frá gengið. Því að ég tel það vera svo að það séu vinnuveitendur þeirra sem hér sitt inni sem hafa með það að gera hvort að þeir fá greitt þann tíma sem þeir sita hérna á kirkjuþinginu eða ekki. Mér finnst það eðlilegt. En ekki sjálft kirkjuþingið. Það segir hreinlega í lögum, í þjóðkirkjulögum, að það skuli vera þetta margir vígðir hér á þinginu. Þannig að prestar eru skylduð til þess og aðrir vígðir að uppfylla þá skyldu. Og það eru þau rök mín fyrir því að það sé erfitt að eiginlega útiloka að fyrir kirkjuþingið sé slíkt að taka þóknun þingfararkaupið af. Heldur eigi að það koma hinum megin frá. Þetta er mín rök og sjálfsagt hafa einhverja aðrir önnur rök en ég segi þetta bara eins og þetta blasir við mér. Takk fyrir. Til máls tekur Óskar Magnússon og eftir honum talar Magnús Erlingsson. Forseti, ég ætlaði nú ekki að fara að eyðileggja mitt góða geð sem að ykkur kunnugt af langri reynslu með þessari tillögu. En fyrst að það þurfti nú að hreyti mig ónotum í tillöguflutningnum eða niðurstöðunni þá rétti ég fjallaðins þetta í sama tón. Þetta eru eins og Steindór segir ekkit skrýtnar tillögur. Tillagan var flutt hér með málefnulegri greinagerð og henn er svarað með nefndaráliti sem til að byrja með er undirritað með peningaveski kjörinna presta á kirkjuþingi. Það er sem sagt kosið með buddunni. Og óskammfeilin er slík að menn depla ekki auga og skrifa allir sem einn undir nefndarálitið og tillöguna. Vitandi það að þeir eru vanhæfir í málinu. Og þegar ég flutti tillöguna þá var nú uppi fótur og fit og einhverjur tilstóð að prestar ætti að víkja þingi. Ég var engin sérstakur talsmaður þess. Ég hef gaman að tala við ykkur og hef margoft sagt það. Ég vil miklu frekar fá að takast á við ykkur heldur en hitt, en að þegar að þið hafið hins vegar nefndarmenn eru svo móralslaus og dúndrandi vanhæf og ég ætla ekki að nota orðið spilling eða spilt, en að þið setjið formlega nafn ykkar undir þetta, þá er það allt annað mál heldur en að kannski víkja ekki að fund og taka þátt í einhverjum umræðum. En víkjum að efni málsins. Efni málsins er það, og það er ekki tekið á því í þessari niðurstöðu nefndarinnar. Efni málsins er það prinsipp að menn eigi ekki að þiggja laun úr sama vasanum á sama tíma fyrir störf sem er búið að borga þeim fyrir, þegar þeir eru á laun. Það snerist mín tillaga og það snýst hún. Fólk sem er á launum hjá þjóðkirkjunni á einum stað á ekki að þiggja laun fyrir það að vera hér á sama tíma. Það er ófært og það heitir þessum orðum sem að nefnd eru.
þið bara fjallið ekkit þetta og takið ekkit á þessu. Hins vegar, og það verður að gera þá lágmarkskröfu þegar reynt að rökstyðja hluti og sérstaklega tekið fram að hér séu 2 dæmi rökstuðning, að fulltrúar á kirkjuþingi eru kjörnir fulltrúar en ekki launþegar í ráðningarsambandi við þjóðkirkjuna. Hvaða della þetta eiginlega? Hvaða máli skiptir það? Breytast peningarnir eitthvað við það? Þeir eru að fá alveg nákvæmlega jafn mikið greitt. Ráðningarsambandi skiptir engu máli. Það er þjóðkirkjan sem er að borga 2-falt og ykkur finnst það bara allt í lagi. Og þau skulle þá hafa það þannig, eins og Ragnar Ingólfsson eða einhverju slíkir nótar. Safniði bara í sjóð, fjölskyldusjóði. Setja þetta í sérstaka fjölskyldusjóði. Og hitt atriðið, kjaranefnd ákveður þóknanir en ekki kirkjuþing. Þeir skiljið ekki einu sinni hvað þetta fjallar. Kjaranefnd ákveður sannarlega þóknanir en ekki kirkjuþing. Hún ákveður fjárhæðir. Hún ákveður ekki þetta prinsip sem hér er til umfjöllunar. Þið verðið að skilja muninn á því hvort að kjaranefnd er að ákvarða svo og svo mikla þóknun fyrir fund eða akstur eða hvað þetta heitir. Við erum ekki að tala um það. Við erum ekki að tala um fjárhæðina. Við erum alveg saman þó að það veri mjög lág fjárhæð eða 1 króna. Það er prinsipið sem ég er að tala um. En þið virðist ekki vilja skilja það, þannig að enga síður eru sömu menn sem skrifa undir þetta nefndarálit, sem stóðu hér upp fyrir 2 tímum, stóðu hér og sögðu fjárstjórnarvaldir í höndum kirkjuþings. Já, einmitt. En ekki þetta fjárstjórnarvaldið eða hvað? Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Einar Már Sigurðarson. Forseti, það hefur verið svo regla innan kirkjunar að prestar fá greitt fyrir að sinna ákveðnum skyldustörfum. Ég er til dæmis prófastur og sem prófastur þá siti ég í héraðsnefnd en fæ ekki greitt fyrir það af því það er hluti af minni starfsskyldu og eins er það náttúrulega vænti ég með biskup og vígslubiskup sem sitja hér þingið. Þeir fá ekki greitt fyrir því það er hluti af þeirra starfsskyldu. Ef við ætlum að breyta þessu, þá þurfum við að breyta starfsreglum presta og biskup og segja það að öll nefndarstörf sem þeir taka að sér, geri þeir innan vinnunar. Það er ekki hægt að taka út svona einn hópa prestum og segja að þeir sem sitja á kirkjun, þeir skulu ekki fá greitt. En þeir sem sitja í stjórn kirkjunar, þeir skulu fá greitt fyrir sína fundi. Og sko ef þetta prinsipregla, hún verður að ganga yfir alla og allt. Þessi tillaga er ekki prinsipregla. Þetta er bara tillaga einn ákveðin lítinn hóp. Það má alveg ræða þetta, hvort eigi að fella þetta inn í, þetta sé bara hluti af okkar launum. En þá finnst mér líka eðlilegt að það er stofnað til samtals við prestafélagið. Því þetta tengjast því. Ekkert á móti prinsipumræðu, en menn þurfa að vita samt sko að þú ferði ekki í geitarhús að leita ullar. Svo ég endi líka á hnyttnum orðum. Til máls tekur Einar Már Sigurðarson og eftir honum talar Elínborg Sturludóttir. Forseti, ég vil nú endurtaka það sem ég sagði í fyrstu umræðu. Ég tel þetta mál þess eðlis að það sé raunverulega þarft til umræðu. Vegna þess að við höfum heyrt ýmsar hliðar málsins og ef við náum ekki umræðinu upp á yfirborði þá geta orðið til ýmsar sérkennilegar myndir í umræðinni. Þannig að þetta er að því leytinu til mjög þarft mál, en hins vegar er niðurstaða málsins að mínum að þetta ekki í verkahring kirkjuþings.
Ég leyfði mér það að hringja í formann kjaranefndar til þess að athuga hvort ég gæti fengið upplýsingar frá kjaranefnd það hvað umræða hefði átt sér stað varðandi fyrirkomulag á þessum hlutum og í ljós kom að þetta var eitt af því sem að kjaranefndin fékk í arf vegna þess að hún var ekki til þegar í sinni mynd þegar að þetta var ákveðið og það var, töldum við líklegt þá að hefði verið þóknunarnefndin sem hefði ákveðið þetta. Þannig að það er auðvitað þá spurning, sko, ef menn vilja fylgja málunum frekar eftir að því sé það bara, menn sendi bara erindi til kjaranefndar og sem myndi þá væntanlega eins og Magnús bendir á, ræða málið við prestafélagið, hvort eitthvað annað fyrirkomulag er betra, en þetta þarf þá að ræðast á réttum vettfangjum það með hvað hætti þetta er. Nú vill svo til að við borðið sem ég sitt, við eru 3 prestar í kringum mig, og ég ákvað bara að gera svona örlitla könnun á stöðu þeirra hér í dag og þau eru öll í leyfi og þau líta það sem eðlilegasta hlut að þau séu í leyfi meðan þau eru á kirkjuþingi. Það er nota frídagana sína í þetta. Sko, nú getur það verið líka þannig með ýmsa aðra, sko, en að menn séu í frítíma sínum og við erum það kannski flest, en svo erum við nokkur hérna sem eigum svolítið rúman frítíma, þannig að við lendum ekki í miklum vandræðum með það. Gagnvart vinnu, en mér finnst samt sem áður þetta, sjáu, við þurfum að hreinsa málið og það er bara að finna rétta farveginn og þetta sé rætt á réttum stöðum. Ég sé fyrir mér sko einhvað annað fyrirkomulag sem getur orðið mjög flókið bæði framkvæmd og öðru. En það eru þetta einhverja að ákveða það með hvaða fyrirkomulagi best er að gera þetta. Ég held að þetta sé einfaldasti útgangspunkturinn, ef að síðan eins og Steindór var að tala um að menn í launari vinnu einhvers staðar og ef þeir þurfa að nota hluta vinnutíma sínum í þetta, þá er það ákvörðun þess sem launin greiðir, hvort að hann hýrudreigur viðkomandi eða borga með honum, skiljiði, við erum ekki með það vald. Þannig að ég held að flutningsmenn, ef þeir vilji, þá bara finni þeir rétta farveginn fyrir máli til að ræða þetta frekar, ef menn telja ástæðu til, en við áttum, myndi ég segja, bara býsta góða og opna umræðu í fjárhagsnefnd málið, þannig að ég held að það hefur verið gagnleg umræða. Svo er það auðvitað sem ég ætla ekki að fara í að ræða það hverju sumir skrifuð undir en ég skrifa undir líkt og Steindór bara því að við erum þessara skoðunar og svo verður menn aðrir að meta hitt en ég held sem sagt að málið sé það einfaldlega að það eigi ekki heima hér á þessu borði og þess vegna ber ég að fella það hér en bendi flutningsmönnum á að þeir geta sjálfsögðu fundið farveg fyrir málið telja þeir ástæðu til að halda því áfram. Til máls tekur Elínborg Sturludóttir, eftir henni talar Rúnar Vilhjálmsson. Forseti, það var mjög athyglisvert að heyra lögfræðinginn Óskar Magnússon fjalla hér siðferði og væna okkur vígða þjóna að vera móralslaus. Og það var ekki laust við að mér sýndist hann skemmta sér svolítið yfir því. Mér fannst að hæstaréttarlögmaðurinn mæla því miður af miklu yfirlæti og skemmta sér yfir því að smætta okkur vígða þjóna. Og það finnst mér afar sorglegt. Mér finnst þetta mál vera eitt af mörgum málum sem hafa komið fram á kirkjuþinginu síðan að ég settist hér inn á þingið full af eftirvæntingu, nota bene. Þetta mál er eitt af því sem er til þess fallið að reka flein á milli vígðra og óvígðra þjóna hér á þinginu og dýpka gjána á milli okkar sem er svo ótrúlega mikill óþarfi því að við eigum æðsta stofnun kirkjunnar að fara fyrir í því að hlúa að einingu. Það að sitja hér á kirkjuþinginu er ekki hluti af mínum starfsskildum. Og ég get alveg gert þá játningu hér að ég tek mínar starfsskyldur mjög alvarlega.
Ef að það væri þannig að þetta væri hluti af mínum starfsskildum eða hluti af starfsskildum presta, þá þyrfti að skikka presta þjóðkirkjunnar til þess að skiptast á að sitja kirkjuþingið. Fram að þessu, Einar Már sagði hér áðan að prestarnir í kringum hann, hér í salnum, væru í fríi, þeir væru að nota sína frídaga til þess að mæta hér á þingið. Og það einmitt það sem ég hef alltaf gert fram að þessu. Ég hef alltaf verið að nýta mínar fríhelgar til þess að mæta á þingið og starfa hérna. Og nema ekki þessa helgi vegna þess að ég átti þess ekki kost að hafa frí þessa helgi. Og gat ekki fengið afleysingu sem hefði þá verið eitthvað sem ég hefði ekki þurft að vinna af mér síðar. Ég hef eins og flestir vígðir þjónar hér inni notað tíma minn, tíma frá fjölskyldunni til þess að helga mig þingstörfunum. Og ég hef gert það með mikilli gleði og vegna þess að ég hef viljað gera það. Vitaskuld mönnum frjálst að koma fram með ýmiss konar tillögur eins og þessar. Og ef kirkjuþinginu finnst þetta vera réttlæti, þá verður mér hugsað til orða Jóns Hreggviðssonar í nokkuð kunnugri bók, sem þið sjálfsagt öll hafið lesið. Vont er þeirra ranglæti, en verra er þeirra réttlæti. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson. Já, forseti. Það spurningu hvað skynsamlegt og réttlátt í þessu. Ég tel að allar útfærslur sem að fælu í sér mismunandi þóknanir fyrir þingstörf eða nefndarstörf í tengslum við þingið þyrftu ítarlega skoðun og mér finnst að svo tillaga sem gerður hér tillaga af nefndinni að hafna og hún ná ekki utan öll þau atriði. Þannig að ég hallast nú frekar í bili allavega að því að samþykja niðurstöðu nefndarálitsins höfnunina. Ég get þó tekið undir með Óskari að auðvitað eru þetta umdeilanleg rök sem þarna eru sett fram höfnun tillögunnar. Það eru auðvitað ekki þannig að þó að einhver sé kjörinn fulltrúi þá sé ekki hægt að taka ákvörðun þóknun eða ekki þóknun honum til handa í þessu samhengi. Ég er alveg sammála Óskari svo sem það og það er auðvitað þingið eins og hér eru margoft komið fram sem fer með fjárstjórnarvaldið og það getur ákveðið hverjir fá þóknun og svo er það þóknunarnefnd falið að ákveða hver hún er. Þannig að þetta er auðvitað út af fyrir sig alveg rétt. En það sem að maður hugsi yfir þarna er útfærslan og líka það að allir sitji við sambærilegt borð. Og mér finnst að tillagan sem gerður hér tillaga að hafna að hún ná ekki utan það. Við erum bæði með þingstörf og svo erum við með nefndarstörf, við erum með nefndir og utan sem að starfa sem sagt bæði á þingtímanum og milli þinga og við erum með þóknanarreglur í kringum þetta allt saman. Tillögur þurfa að ná utan það í heild. Nú það er þannig hjá hinu opinbera og það þekki ég mjög vel sjálfur sem opinber starfsmaður að ef að opinber starfsmaður sest í nefnd þar sem greitt þóknun og þær eru nú yfirleitt greittar einhverjar þó þetta séu litlar upphæðir að þá þarf hann ekki að vera í leyfi til þess að setjast í nefndina eða fá þóknun fyrir þá vinnu og þannig að það er ekkert skilyrði hvað sem líður almenna vinnumarkanum og þar eru auðvitað mjög ólíka reglur varðandi það hvort menn þurfa að skrá sig í leyfi eða ekki til að fá þóknun eða sitja í einhverjum nefndum eða ráðum eða á einhverjum þingum. Allur gangur á því. En það sem að ég vildi nefna hérna var kynningaferðin sem ég vitna nú aftur í að við fórum í, ég og forseti þingsins til Svíþjóðar. Þar var einmitt spurt þóknun þingfulltrúa, vígðra og óvígðra og þá kom í ljós að vígðir að þeir fá
þingfarakaup enda séu þeir í leyfi frá störfum og þeir þurfa þá að staðfesta það. Staðfesti þeir það ekki, það fá þeir ekki greitt og þá er hugmyndin sem sagt svo að þeir helgist þá ekki með þeim hætti þingstörfum mögulega sem að þeir eru hvattir til að gera. Allan þingtíman og sé ekki hlaupandi frá þingi í tíma og tíma vegna pressverka eða pressþjónustu. Og mér skilst að langflestir þeirra skrái sig þannig í leyfi og fái þingfarakaupið sem aðrir fá. Þetta er auðvitað ein útfærsla. Ég vissi hins vegar ekkert hvernig var með þóknanir í nefndum. Það var ekki farið svo langt í að spyrja um þetta. En þetta er bara ein útfærslan, en við þurfum að ná utan um þá málið ef við ætlum að fara í þessa umræðu með miklu breiðari og heildstæðari hætti. En ég bara benda á það að við erum með margar hliðstæður þess að einstaklingar sem setjist á þing eða í nefndir að þeir fái greitt, sérstaklega fyrir það enda hafi þeir ekki fengið sérstök formleg leyfi frá öðrum störfum. Og þannig væri þetta sambærilegt það sem víða gerist, það fyrirkomulag sem við erum með núna. En ég eins og ég segi bara vil stytta mál mitt og segja ég ætla að samþykkja þessa tillögu nefndarinnar varðandi málið en ég hlakka til að sjá ef menn eru með einhverja eðlilega sanngjarnari og heildstæðari tillögur þá er alveg sjálfsagt og ég fagna því bara að taka þátt í umræðum um það. Takk. Til máls tekur Hildur Inga Rúnarsdóttir og eftir henni talar Steindór Haraldsson í annað sinn og Magnús Erlingsson í annað sinn. Frú forseti, ég ætlaði nú ekki að tjá mig undir þessu máli en finn mig knúna til að gera það. Rétt er það að nafn mitt er hér undir þessu nefndaráliti og forsendan fyrir því ágæti þingmaður er svo að forseti kvað upp úrskurð hér í haust aðkomu fólks að málinu og úrskurður forseta hann stendur eins og margoft hefur komið fram. Ég velti fyrir mér hvort að nákvæmlega sömu prinsip rök myndu standa ef að ég prentaði nú út það sem ég er með hérna fyrir símanum sem væri þá breytingartillaga á þessu máli að leikmenn fengju aðeins greitt þingfarakaup fyrir hvern virkan dag. Ég samræmi við lög 88 frá 1997 40 stunda vinnuviku og þar sem laugadagar og sunnudagar teljast ekki til vinnudaga. Það er hægt að fara út í alls konar hártoganum, ég finnst það óþarfi. Ég held að þetta mál eigi heima annars staðar til skoðunar en hjá okkur sjálfum. Ég held að það væri betra. Það er hægt að tína til jafnræðisregluna eða jafnréttislögin. Að þeir sem taka þessi sömu störf eiga skilið sömu laun. Við getum vísað í félagsdóm frá 1986. Ég vinn samkvæmt kjarasamningum, eða á að vinna minnstu kosti, í 36 til 40 stundir á viku. Ég er löngu komin fram við það með veru mína hér. Til máls tekur Steindór Haraldsson og talar í annað sinn og síðan Magnús Erlingsson og svo Arna Grétarsdóttir. Forseti, ég ætla að þakka Rúnari fyrir hans orð hér. Hann kom að því sem máli skiptir og þetta er nefnilega, það er gott að máli skuli vera rætt. Við þurfum að gera það yfirvegað og þannig að það sé reiðilaus eins og Benjamin var að tala hérna í morgun að við höfum þorska til þess að ræða erfið mál án þess að fara á límingunum. Það er mjög nauðsynlegt. Og það er eitt sem við þurfum að gera og þetta kristallast núna eftir að ég hlustaði á Óskar áðan. Það er það að við þurfum að þroskast svolítið og fara að taka tillit til annars kafla í starfsreglum þingsköp. Flettiði því nú upp og sjáu hvað það er.
Það er mjög mikilvægt að við náum þeirri menningu hingað inn og við náum að tala um þetta. Hvað er rétt og hvað er rangt? Ég ætla ekki að kveða upp úr það. Ég er ekki dómbær það. En við þurfum að taka þessu umræðu. Við þurfum líka að þroska okkur í því að þarna tala af kærleika hver til annars án þess að við séum endilega á sömu skoðun. Það er nefnilega eðlilegt að vera ekki á sömu skoðun. Og þess vegna hef ég sagt það oft. Það er eðlilegt að frá nefnd komið 2 álit. Það er bara mjög normalt. Ég skammaðist mín fyrir það í uppeldi mínu að afi var framsóknarmaður og amma kaus alltaf Sjálfstæðisflokkinn. En afi sagði við mig að góði besti, við erum bara, allir verða að hafa sína skoðun og það skiptir engu máli um kærleikan. Hann getur verið til staðar þó að fólk hafa aðra skoðun. Það þurfum við líka að hafa þroska til þess að líta svona málið. Takk fyrir. Til máls tekur Magnús Erlingsson og eftir honum talar Arna Grétarsdóttir. Forseti, það eru 3 prestar sem þjóna í Ísafjarðarprestakalli sem nær frá Hrafnseyri við Arnarfjörð norður til Bolungarvíkur. Einn þeirra séra Fjölnir Ásbjörnsson er núna í 3 mánaða námsleyfi. Nú við hinn 2, ég og séra Hildur Inga erum hér og þess vegna er það að séra Jón Ragnarsson, eftirlaunaprestur, þessar mundir í Bolungarvík að leysa okkur af. Hitti fermingarbörnin klukkan 1 og messar núna í Hólskirkju Bolungarvík klukkan 2. Ef þetta ætti að vera hluti af okkar starfsskildum, þá værum við ekki bæði hér. Þá þyrfti minnskosti annað okkar að vera fyrir vestan. Mér virðist að vandinn sé bara frekar einfaldur. Að það eru hérna kannski 2 aðilar sem hafa þurft að borga með sér til kirkjuþings að því þeir voru einyrkjar og þurfa að ráða í staðinn fyrir sig einstakling. Og ég sé ekki bara eðlilegt að við tökum tillit til þess og komum til móts við þá sem í þeirri stöðu. Ég hygg það sé ekki mjög margir. Þetta eru þeir sem eru einyrkjar, sem eru einir með eigi fyrirtæki, þetta eru þeir sem eru bændur, en flest okkar eru launþegar. Og ég segi, eigum ekki bara að reyna að jafna og hlut okkar allra sem hér sitjum. Þannig að það sé ekkert okkar sem þurfa að borga með sér. Það held ég að sé aðalatriði. Og ég bara beini þessari spurningu til okkar allra. Getum ekki bara fundið lausn á því. Þannig að menn sé ekki að bera fjárhagslegan skaða að sitja hér. Það er auðvitað alveg ófært og ég tek undir það sjónarmið og skil það vel að menn þess vegna hafi vakið málsór og við hljótum, ef við bara setjumst niður og tölum saman, þá hljótum við að finna einhverja góða lausn á þessu vanda. Takk. Til máls tekur Arna Grétarsdóttir og síðan Árni Helgason. Forseti, mig langar aðeins til þess að gera að umtalsefni sérstakt hæfi. Það er þannig að annar kaflinn sérstakt hæfi, hann er mjög skýr. Byrjar á annarri greininni, hæfisreglur þess að taka til allra sem sitja á kirkjuþingi og skiptir þá ekki máli hvort þeir eiga atkvæðisrétt eða hafa málfrelsi. Þær taka einnig til allra sem taka sæti í nefndum, stjórnum og ráðum sem kirkjuþing kýs. Sem sagt, við erum öll undir þessum hæfisreglum sett. Við erum öll sett undir þessar hæfisreglur. Þá kemur 3. greinin. Hver sá sem situr á kirkjuþingi má hvorki taka þátt í umfjöllun né atkvæðagreiðslu mál sem varðar hann sérstaklega, persónulega eða fjárhagslega. Þetta mál er ekki þingtækt. Vegna þess að breytingartillagan fjallar það að leikmenn leggja fram tillögu að þeir haldi sínum launum. Það varðar þá bæði persónulega og fjárhagslega. Og þetta mál fjallar líka það að vígðir missi laun sín
sem varðar okkur bæði persónulega og fjárhagslega. Við erum öll samkvæmt þingsköpum ekki með hæfi til þess að taka þátt í umræðum hérna. Og við getum ekki staðið hérna uppi og bent hvort á annað. Og ég ætla að taka undir með þeim sem koma ítrekka hérna inn í ræðustól og hérna hvetja til einingar. Þetta mál sem þetta kannski réttlætismál í hugum einhverja og ég sé alveg að mögulega getum við séð það að við séum að fá tvöföld laun, bæði þegar við erum að skýra gifta og jarða, þá erum við kannski að fá tvöföld laun, þegar við sitjum á kirkjuþingi fáum við tvöföld laun, kannski þarf bara að skoða þetta launakerfi okkar presta alveg upp á nýtt. Þetta er fyrsta skipti þessa helgina ekki að ráða mínu vinnutíma sjálf, það er nú vegna þess að það er komið nýr biskup og hann er rosalega kröfuharður. Nei, hún er ekki, hún átti að heyra, þetta var við. Nei, það er bara þannig að ég kem inn í fyrirkomulag sem aðrir eru búin að skipuleggja, annars hef ég getað skipulagt mig kringum dagana. Hitt er að ég reyna að vera í fríi alla mánudaga og það eru þeir dagar sem ég les annað efni sem ég þarf að lesa fyrir stjórnarfundina sem ég sitji fyrir þjóðkirkjuna eða kirkjuþingsmál. Þetta er bara búið að regla hjá mér í nokkuð mörg ár. Og eða þá maður gerir það svona kvöldin fyrir svefnin, svona í ganni sínu. Þetta er svo skemmtilegt, allt saman. En að minnstakosti þá vil ég þakka forseta fyrir að hafa skorið úr það að við séum öll hæf til að tala. Þegar ég hef verið frekar varkár þegar kemur á svona hæfi, eins og þið viti sem hafa þekkt mig og þegar verið að ræða mál sem að mögulega geta varðað mann persónulega, fjárhagslega. Hvað eigum við þá að gera við þetta mál ef við erum öll vanhæf? Hvað eigum við að gera við þetta mál ef við erum öll vanhæf? Sko, við erum búin að ræða þetta hérna og ég bara vona... Það liggur fyrir tillaga. Það liggur fyrir tillaga og ég geti náttúrulega bara lagt fyrir líka frávísunartillögu vegna þessar raka sem ég er búin að koma hér með fram. Kirkjuþing er búin að ákveða að setja þetta í hendur kjaranefndar og tillagan fjallar fjárhagslega og persónulega okkur öll. Ég ætla að ítreka annars vegar að einn hluti hérna hópnum haldi launum sínum og hinn missi þau. Ég er bara í smá vandræðum, sko. Við þurfum bara svolítið að hjálpast að við þetta hérna. Takk. Til máls tekur Árni Helgason og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Jú, Óskar Magnússon. Forseti, maður veigra sér nú eiginlega við að tala eftir þetta en það sem að bæði leikjur og lærðir hafa látið álit sitt í ljós hérna, þá ætla ég nú að gera það líka. Og það sem að ég heyri svona á prestum í kringum er það að þeir eru að nota frítíma sinn í að sitja á kirkjuþingi og ég býst við að það sé algengast og ég veit ekki til þess að í kjarasamningu við presta þá eigi þeir að vinna 24 tíma sólarhring þannig að þeir hljóta einhvern tíman að vera í fríi og ef þeir skipuleggja tíma sinn þannig að þeir noti frítíma til þess að vera á kirkjuþingi þá eru þeir ekkert á tvöföldu launum, þá eru þeir að nota frítíma sinn í það. Að hinuleitir vildi ég aðeins nefna það sem að Magnús nefndi og ég er algjörlega ósammála því að ég að fara að bæta fólki upp einhvern kostnað. Ég rek mitt eigið fyrirtæki og ég er ekki viss að kirkjuþing væri til í að borga reikningin sem að ég myndi senda fyrir 34 daga. Ég get lofað ykkur því. Já. En ég hins vegar tek alveg undir með því sem að Rúnar sagði, mér finnst allt í lagi að þetta sé skoða með einhverjum hætti, hvaða leið menn vilja fara í þessu. Ég skil að vissuleyti áhyggjur þeirra sem að koma með tillöguna, að einhverjir kunna að vera á tvöföldum launum, þeir séu ekki að nota frítíman í það og þessi aðferð sem Svíarnir nota virðist bara vera ágætt, það er bara þeir þurfa að staðfesta það að þeir séu að nota frítíma sín í þetta. Og þannig að ég sé ekkert á móti því að það verði rætt áfram en ég stend hins vegar alveg við nefndarálitið
að það er eðlilegast að það sé vinnuveitandinn sem að ræðir þetta við sína launþega, bæði prestana og þá aðra sem eru launþegar. Það er bara mjög eðlilegt og það sé leyst á milli vinnuveitanda og launþega. En mér finnst satt að segja ótækt að við ætlum að fara að gera greinarmun á þingfulltrúum og borga sumum þóknun og öðrum ekki. Það finnst mér alveg gjörsamlega út korti. Til máls tekur Óskar Magnússon og talar hann í annað sinn. Forseti, þetta er alveg óbrigðult ráð til að ná upp adrenalínu og ágætt að það gerist áður en að menn víkja af þessum fundi, þessu þingi. Forseti, kæra Elínborg, sérðu mikið líka sæmilega? Já. Jæja, þetta duttu allir í pyttinn, það var það sem ég ætlaðist til. Og við fengum umræður eins og alltaf þegar svona mál eru. Og öllu gamli fylgir nokkur alvara og menn með ekki vera svona hörundsárir, það verður að fá að tala um þetta eins og annað. Og mér finnst gaman að hafa fengið að vera þáttakandi hér á fundi kjaranefndar prestafélagsins. Ég átti ekki von á því. En svona til að taka umbúðunar af þessu öllu saman, þá get ég vel fellt mig við það að þetta sé kannski upphaf að því að skoða greiðslur á ýmsu tagi innan kirkjunar. Ég er reyndar þeirra skoðunar, einlæglega, að það sé allt og mikið það að það sé greitt fyrir allt mögulegt sem við gerum. Ég vil að það sé greitt, menn ber ekki skarðan hlut frá borði að svo þurfum ekki að bera kostnað af því sem þeir eru að vinna fyrir kirkjuna. En mér finnst að ýmis nefndarstörf og ýmis vinna sem unnin á vegum kirkjunar, það eigi að vinna hann í sjálfboðinu. Það er gert víða land og það er auðvitað gert líka á stóru svæðunum, en það breytir ekki því að þetta er ósiður og þetta er miklu heilbrigðara og lýsir miklu meiri væntumþykju og kærleika til kirkjuna sinnar að vinna þessa vinnu í sjálfboðinu. Ég held að það ætti þá að taka það inn í þetta allt saman líka og sem sagt gera úttekt á öllu þessu bixi. Ég fyrir mitt leyti get alveg fallist á það í samræmi við þetta að sem leikmaður að ég fá ekkert greitt fyrir að vera hér, hvort sem það er á virkum degi eða helgum. Mér er slétt saman það, en mér finnst það allt í lagi. Það er nóg framboð af prestum til að setja kirkjuþing og mér finnst allt í lagi þó að við gerum þetta bara, fáum greiddan kostnað, útlagðan kostnað, ef svo ber undir. En svona til að, ég ætla nú ekki að fara að ræða við guðfræðinga vanhæfismál eða slíkt og hef heldur ekki séð einhvern úrskurð, en aðferð, það sem ég held að þið myndi gera, svo ég segi nú eins og að þegar þessi tillaga kom fram, þá hefði ég hiklaust vikið að fundi ef ég hefði verið prestur. Ekki verið að múðra það. Svo hefðu við tekið tillöguna leikmenn til umfjöllunar, samþykktar eða synjunar. Svo hefði ég komið inn sem prestur og lagt til því sama leikmenn. Og það hefðu allir leikmenn orðið að víkja að fundi og þið geta svift þá launum líka. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og þá ber ég upp þessa tillögu. Þeir sem geta samþykkt hana, nefndarálitið, það er tillaga í rauninni. Sjáu þann ekki? Já, fjárhagsnefnd leggur til að tillagan verði felld. Það er til núna til atkvæðagreiðslu. Þeir sem geta samþykkt þetta gjörðu svo vel ekki að merki. Takk fyrir þeir sem á móti. Það er einn á móti, þannig hún er samþykkt og þannig afgreidd frá kirkjuþingi. Þá er nú bara eitt lítið mál eftir og það er
tilnefning í nefndir samkvæmt 11. grein og 18. grein starfsreglna kjör til kirkjuþings númer 8 frá 2021 til 2022, tilnefningar forsætisnefndar 25 í uppstillingarnefnd þjóðkirkjunnar samkvæmt 18. grein starfsreglna kjör til kirkjuþings. Það er Reykjavíkurprófastsdæmi vestra, það er Egill Heiðar Gíslason, Laugarnessókn, Reykjavíkurprófastsdæmi eystra, það er Níels Árni Lund, Grafarholtssókn, Kjalarnesprófastsdæmi, Elín Jóhannsdóttir, Bessastaðasókn, Vesturlandsprófastsdæmi, Magnús Ingi Bæringsson, Stykkishólmssókn, Vestfjarðaprófastsdæmi, Hlynur Hafberg Snorrason, Ísafjarðarsókn, Húnavass og Skagafjarðarprófastsdæmi, Jóhanna Magnúsdóttir, Bólstaðarhlíðarsókn, Eyjafjarðar og Þingeyjarprófastsdæmi, Jóhann Hjaltal Þorsteinsson, Lögmannshlíðarsókn, Austurlandsprófastsdæmi, Ólafur Eggertsson, Berusókn og Suðurprófastsdæmi, Björn Ingi Gíslason, Selfosssókn. Eru aðra tillögur? Svo er ekki, þannig þetta skoðar samþykkt. Þá er komið að loku þessa þingdags sem var 7. þingfundur, en við frestum þinginu til 17. maí. Ég vil bara þakka... Já, nei, það var 17... Já, þetta var 8. fundur, fyrirgefðu. 7. Já, það verður 8. fundur og við hittumst þar klukkan 10 í Hafnarfjarðarkirkju en þá bara vil ég þakka ykkur fyrir bara fundarsetuna, góðan fund og þið bara þokkalega niðurstöður í flestum málum, óska ykkur góðrar heimferðar og þakka starfsmönnum kirkjuþings sérstaklega fyrir þeirra góðu störf. Þau er að gera allt sem að þarf að gera til að halda utanum svona þing sem er mjög mikilvægt og þakka líka gestgjöfum okkar hér í Neskirkju fyrir að hafa tekið vel á móti okkur. Þakka fyrir mjög góða messu í hádeginu eða í morgun klukkan 11 og núna segi ég bara þessum þingfundi er frestað en nú verður fararbæn.